Seisan Tallinna raekojas, raesaalis, raehärrade pingi juures. Raehärrade pink on valminud 14. sajandi lõpus, 15. sajandi alguses. Ja siin selle raehärrade pingi otsa peal on üks tore lugu Simpsonist, kes oli üks kohtumõistjatest, väga jõuline mees, kes valitses Iisraeli rahvast ja juhtis neid selle ajal, kui kuningaid veel ei olnud. Ja temast räägitakse üks tore lugu, kuidas ta oli jalutamas koos oma vanematega ja seal tuli ka lõvi ründama ning ta murdis selle lõvi paljaste kätega maha. Hiljem tagasi jalutades avastas ta, et selle lõvi korjuses oli mesilas pere, samuti mesilas kärg ja palju mett. Ta võttis sealt mett ja sõi ning viis ka oma tulevasele naisele. Ning kirja on pandud ka üks tore mõistatus, mis selle looga võiks ju täna meile meelde jääda. Ta laseb pulmalistel mõistatada mõistatust, mida tähendab see, et sööjast tuli söök ja tugevast tuli magus. See mõistatus jäigi peaaegu, et mõistatamata, aga meie teame, et see sööja oli lõvi ja see magus, mis sellest tugevast tuli, oli mesi.